2023. It's Saturday. And on Saturday, everything goes. Wetin a want fɔ stat wit tide? A si CRN Network nem de ple na soshal midia. Sɔm pipul dɛn want ple pɔlitiks ɛn dɛn want fɔ drɛg CRN Network nem kam insay de. So a jɔs want mek fyu klarifikeshɔn na ya. Bikɔs ilɛkshɔn de kam. Ɔlman de fɛn we we i fil se i go bi rɛlivant na soshal midia. Soshal midia nɔ gɛt fɔ vot. Soshal midia na pan ayp, na in i de pan. Bɔt soshal midia de bak fɔ gi infɔmeshɔn. Soshal midia, ɛvri faset ɔn gɔvnans rayt naw de yuz soshal midia. Ivin di Minister of Information, insɛf sɛf i dɔn gɛt in yon sho. We na ya, mi a kɔl se Keep Company. I lɛf to yu. Mi, a se di Minister of Information, we i kin kam wit dɛn difrɛn difrɛn minista dɛn ɔ stekolda dɛn, na kip kɔmpin dɛn de kam kip kɔmpin. Yɛ. Wetin mek a se so, yu de aks? Wɛl, go wach. Udat de aks kritikal kwɛstyɔn de? Nɔbɔdi. Bikɔs na trɔmpɛt dɛn de kam blo fɔ lɛ yu no wetin dis administreshɔn, wɛl, kayn ɔf, na di tin dɛn we dɛn kin go tɛl Prɛsidɛnt Bio, we Prɛsidɛnt Bio kin ɛnd ɔp go tɔk na palimɛnt, we at the end of the day bak dɛn bigin kwɛstyɔn se, dat nɔ kɔrɛkt o. Na in, na dɛn tin dɛn de, na in dɛn kin kam sidɔm bak de tɔk. Dis nɔto de a wan go, bɔt kwik wan bifo i kɔmɔt na mi ed. Taft, we wi dɔn de, Taft, afɔdebul om, afɔdebul om. Wetin Mustapha Njie se, Taft? I se it's affordable fɔ di wan dɛn we ebul fɔ afɔd am. Afɔdebul om. Di man we de bil di os se it's affordable fɔ di wan dɛn we ebul fɔ afɔd am. Ɛn wi no se it's gonna be a good one fɔ di wan dɛn na di dayaspora, we yu nɔ gɛt sɔmbɔdi na Salon we go bil fɔ yu, we yu trɔst and all those things. Dis wan, yu no se, yɛs, definitely yu go, yu gi yu mɔni, yu os go de de. Yu go de in a kɔmyuniti we pan bɔdi nɔ gɛt fɔ de nia yu, di rod nɔ gɛt fɔ dɔti, ɔl dɛn tin dɛn de. But it comes at a price. So if we are talking about affordable home, dɛn wi de tɔk bɔt se, o, a go put dɛn pipul dɛn na Mabella, ɔl na di slɔm kɔmyuniti, na kɔlvat. Nɔto fɔ dɛn o. Nɔto fɔ dɛn. Na in mek i se, yɛs, na we are talking about affordable houses for those that can afford it. So ivin wɛn di minista de tɔk to di Minister of Lands, dɛn de tɔk bɔt afɔdebul om, dɛn de kɔl da man de. We wi ɔl no se, abeg. A bin de luk a dɔkyumɛntri ɔn Tanzania. Wɛn di gɔvmɛnt wan pul dɛn na di slɔm, dɛn go bil big big bildin dɛn fɔ dɛn. Dɛn mek kɔmyuniti fɔ dɛn. Ivin do sɔm man bin stil de tawa. Yɛs, sɔm man tawa. Na di dɔkyumɛntri na Tanzania se dɛn nɔ wan kɔmɔt de bikɔs di gɔvmɛnt wetin dɛn de go gi dɛn na tu bɛdrum. Usay dɛn de so, dɛn gɛt tri bɛdrum, fo bɛdrum, sɔm man de rɛnt ɔl. So, definitely, if wi rɛdi fɔ se fɔ pul pipul dɛn na so, ustɛm wi dɔn bil os fɔ go put dɛn, fɔ pul dɛn kɔmɔt de? Bɔt we dɛn de tɔk, yu go yɛri dɛn. Na mek mi tɛl yu bak se, a jɔs validate mi pɔynt fɔ se, na kip kɔmpin dɛn de kip kɔmpin. Na da pɔynt ya a validate fɔ yu. Ɛn wetin bin bring kam dɔŋ de, way a de tɔk, na bikɔs ɔf social media na a de tɔk. Wi si usay a screenshot of the First Lady de wach Samura Kamara in procession na Makeni. Ɔnda usay dɛn kam wach am? Na ɔnda Sierra Network, because our logo is right there. Na mek wi nɔ de ple wit logo. Wi de put am, lɛ yu no se na wi. Yɛs. There's a screenshot going around usay di First Lady de wach. Bɔt most pipul nɔ no why di First Lady in pej ɔ di First Lady insɛf bin de wach. Bikɔs dɛn bin de sing. Ɛn di sing, wɛl, yu dɔn yɛri di sing. So we pipul dɛn de tag da wan de, ivin we dɛn go kɔt a snippet frɔm di layv, we dɛn de dayrɛkt pipul dɛn, dɛn de se, "Una go Sierra Network nɔmɔ. Una go Sierra Network." Sierra Network, na wi jɔb wi de du. Camera, light, action. Na wi jɔb wi de du. If dɛn alaw wisɛf, wi 24/7, ɛni say, camera, light, action, we are ready. Nɔto wi tɛl pipul dɛn fɔ sing, dɛn sing. So if wi nɔ bin sho am, sɔm man de se, "Wɛl, na dɛn sho am." If dɛn nɔ bin sho am, dɛn nɔ fɔ bin no. I fɔ bin jɔs lɛf de, nɔ? Se yɛs, oke, wi gɛt a bigger platform. Bɔt duya, whatever pɔynt una want fɔ pruv, di evidence de de fɔ una. Una nɔ de gɛt gri kam insay de. A fɔ lɛ wi jɔs gɛt da ɔndastandin. Una nɔ de gɛt gri kam insay de. Oke. That being said, PPRC, bifo di convention, dɛn bin dɔn wɔn. Wetin mek dɛn bin wɔn? Dɛn bin wɔn se di tɛm we Dr. Samura Kamara bin go diklia, dɛn bin sing. Pipul dɛn sing we dɛn se di sing nɔ kɔrɛkt. PPRC se di sing nɔ kɔrɛkt we di pipul dɛn sing. Oke? So dɛn bin wɔn se dɛn fɔ desist frɔm dɛn kayn bad tin dɛn de, nɔ fɔ sing dɛn kayn myuzik dɛn de, nɔ pul int. Abi, na ya wi bin du a program we a rid ɔl di tin dɛn we dɛn bin tɛl APC nɔ fɔ du. Dat na rayt afta we dɛn dɔn apruv naw se, oke, wɛl, una kin go ahead. Bɔt bifo dat, PPRC bak bin se, na dɛn tin ya nɔ fɔ du. Nɔ fɔ provok, nɔ fɔ pul int, nɔ fɔ kɔs, ɔl. Oke? Dis wan na, I don't know. Lately na Sierra Leone, myuzik dɛn we dɛn de kɔs pa. Myuzik dɛn we dɛn de kɔs pa. Na in de go viral fɔ di yut dɛn. Yɛs. Myuzik dɛn we dɛn de kɔs pan. A nɔ no wɛn las yu kɔmɔt Salon. If yu bin de de dis fɛstiv sizin, yu go yɛri myuzik dɛn we dɛn de kɔs. Ɛn sɔm ɔf di atis dɛn, dɛn jɔs fil to se we yu kɔs, na in yu myuzik de go vayral. Wi gɛt pipul dɛn in sosayti we wi dɔn yɛri dɛn kɔs. Wi gɛt pipul dɛn in sosayti we wi yɛri dɛn kɔs. Nɔto so? Wi gɛt pipul dɛn in sosayti naw we wi kin stil pɔynt finga pan, ivin do dɛn se dɛn dɔn chenj, dɛn nɔ de du am egen. Nɔ. Lɛk Dr. Sylvia Blyde sɛf, i nɔ se i nɔ du am egen. I tɔk am se ɛnibɔdi we kam fɔ am, i de go fɔ am. And there are so many audios dɛn we de kɔs. We in, di First Lady bin gɛt an ishu, Dr. Sylvia Blyde, we dɛn bin gɛt an ishu fɔ da Constituency 110, we di First Lady bin de dans. Wetin in bin se di First Lady de dans lɛk? In kes in dɔn fɔgɛt. Wetin in bin se di First Lady de dans lɛk? I'm not validating di wan dɛn we de kɔs, but I'm just trying to show you se pipul dɛn in sosayti in Sierra Leone nowadays, dɛn jɔs tek se fɔ kɔs, na in na di nɔm. It's normal now. It's normal. Ɛn dis dɔn devalue wi. I dɔn devalue wi. So, di sɔng we dɛn kɔs naw, di ɔda wan we dɛn pul naw, yu go wach di ɔdio, di vidio. Di wan we dɛn bin de sing sing. PPRC bin gɛt fɔ fayn APC. PPRC dɔn fayn APC. Dɔn Salon Polis bak se in de invɛstiget di kɔs. A taya. Na da wan de a nɔ ebul fɔ ɔndastand. So, Salon Polis se dɛn go invɛstiget da sing we dɛn bin de sing, we i nɔ go mek pis de na di kɔntri. Bɔt PPRC dɔn go ahɛd. I dɔn fayn. Ɔrayt. Wi de yɛri se, I don't know, man. Lɛ a jɔs gi yu naw. On the 23rd, dis na frɔm PPRC, ya? On the 23rd of February 2023, the National Secretary General-elect, in bin gɛt kes. Lɛ wi ol am de fɔs pan PPRC yon. The National Secretary General-elect, Lansana Dumbuya Esquire, tu vidio de fɔ am, usay allegedly i se sikyɔriti pasɔnɛl dɛn mawnt chɛkpɔynt klos to di Presidential Lodge. Se dɛn bit am. There is one video usay di T-shirt we i wɛr nɔ chɛr. Insay wetin luk lɛk di sem rum, there is another video we di T-shirt chɛr. Wi post am na di Facebook pej. Dɛn Samuel Wise bin gɛt fɔ go ahɛd ɛn aks, i du an intavyu wit am se, wetin apin pan di vidio we wi si wan say chɛr, wan say nɔ chɛr? Di ansa we i gi na lɛk awtdo. Bɔt di vidio we wi si, Na lɛk indoor. So sɔm man de klem se i luk lɛk se na in shɛr am fɔ insɛf fɔ mek i luk lɛk se di tin luk bad. Dat na fɔ in. Bɔt ɔn di drayva in yon pat, man, yu de si di ayɛn rɔd, bikɔs i se na ayɛn rɔd dɛn tek bit am. Yu no lɛk aw di ayɛn rɔd gɛt lɛk a strip, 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 strip pan am? Yu de si di ayɛn rɔd mak na di drayva in bak. Wetin na bin dɛn ɔfɛns? Wɛl, dɛn se na two sides to a story. Di wan say we wi dɔn yɛri fɔs, na fɔ se dɛn put Samura Kamara in, na so dɛn tink. Ɛn Lansana Dumbuya de se di sikyuriti pasɔnɛl dɛn se na di prɛsidɛnt na in se dɛn fɔ bit dɛn. Na so i se. Wi de da wan de, Mayor of Freetown sɛf kam wit in yon. Di sem de, da de we di APC dɛn kam insay Freetown, Samura Kamara. Personally, mi, personally, a fil se dɛn fɔ dɔn kam delayt. Bɔt i lɛf to dɛn. Dɛn tink se na nɛt dɛn fɔ rich de. Oke. Bɔt mi fil se delayt. Dɛn kam Waterloo in good timing fɔ mek dɛn fɔ bi ebul rich Freetown, we di layt bin stil tinap. I mean di san. Bɔt na in dat nɔmɔ naw. Yu bin de wach, yu si ɔmɔs oklɔk dɛn bin ebul faynali rich klos to pati ɔfis. Wi nɔ yɛri, fɔ mi, a nɔ si no press release yet frɔm Sierra Leone Police kɔnsanin da kes de. If yu dɔn si, pliz sɛn am mi we. Bikɔs fɔ mi, a nɔ si. Di wan we a de tɔk, di Lɔya Lansana Dumbuya, we i tɔk abawt di sikyuriti pasɔnɛl dɛn we mount checkpoint we bit dɛn. Dɛn di Mayor of Freetown, Yvonne Aki-Sawyerr sɛf kam, se in kɔnsan, bikɔs dɛn tɛl am se di drayva, na in yon motoka, da sem say de usay dɛn mount di checkpoint. Di sem say usay dɛn mount di checkpoint. Patrick Dominion se di layn de brek. Una de gɛt mi klia? Bikɔs Patrick Dominion se i de brek. I don't know if ɛvribɔdi we de lisin, is it the same with you guys? Or we are good? Oke. In se in drayva go pas ɔp yanda. Wetin apin egen? I se dɛn tek in laptop insay di motoka. Na so insɛf se. Usay? Na di sem say. Oke? Oke, Patrick Dominion, na fɔ chɛk wetin yu de tek, because a lot of everybody else de se they are good. So chɛk wetin yu de tek lisin, sa. George Kamara se, if yu aks am, the occasion was poorly coordinated. A want fɔ gri wit yu. A want fɔ gri wit yu. Oke. Naw na we a si dis wan we adrɛs to am. A mek a jɔs se lɛk aw da wan de kwik kwik wan. All right. Everybody say it's loud and clear, so Patrick, check. PPRC se to APC, na in dɛn rayt se, consistent breach of section 39(1), C and D of the Political Parties Act number 25 of 2022. Yɛs. So dɛn rayt to Lansana Dumbuya. Wi want fɔ refer to di kɔmishɔn in lɛta on the 14th Instant. PPRC, why una nɔ put the 14th of February 2023? Una just se the 14th. Eh? Usmani Kamara se na di huge crowd na im mek. Nɔ, sa. I beg to differ. We dɛn rich Waterloo, na da tɛm de dɛn spɛn a lot of time bikɔs na de dɛn go gɛda fɔ kam ɔp da big trɔk. Ɛn a want fɔ biliv se na da tɛm de se dɛn go de rɛst da trɔk de. So na de di wes tɛm apin. Da trɔk, na de di wes tɛm apin. Eh? Na so mi fil o. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. If dɛn wan de insay Freetown in good timing, dɛn fɔ de insay Freetown in good timing. Nɔto di krawd. Bɔt anyway, na hype. Yɛ, na di krawd. Oke, wi gri. Lɛ wi go. Da lɛta we wi bin sɛn on the 14th, we wi adrɛs to di secretary of the then Interim Transition Governance Committee of una pati, ɛn wi de atach di kɔpi fɔ mek yu nɔ ivin stren se yu de go fɛn am. Eh? Fɔ mek yu nɔ ivin stren se yu de go fɛn am. Pan da lɛta de, di kɔmishɔn bin rayt a wɔnin to una pati, di APC, fɔ mek una lɛf fɔ kɔs pɔblikli. Fɔ kɔs pɔblikli ɛn provokeshɔn agens una oponɛnt. Yɛ? Yɛ. Oke. In conduct of in activities. Na so di gem dɔn de naw. Oke, pɔblik insɔlt, pul am de. Nɔ, i nɔ fayn fɔ kɔs. PPRC. Nɔ, PPRC tru tru. Eh? Tru tru. Fɔ se PPRC nɔ ɛva yɛri we Prɛsidɛnt Bio de tɔk. Nɔbɔdi nɔ sabi tro shed rich Prɛsidɛnt Bio. Eh? Yu nɔ yɛri i de tɔk? Hey, yɛ. Eh? PPRC bo, una lɛf bo. Nɔto fɔ di kɔs say o. Nɔto di kɔs say a de se. Eh? Nɔto di kɔs say. Uswan pan dis administreshɔn we go tɔk, we, bɔt dɛn sho mi ba. Eh? Oke. Wɛl, PPRC se provocation against the opponent nɔ fɔ de pan di gem in the conduct of its activities. Hey, Papa God. Unfortunately, di wɔnin, una nɔ yɛri am. Una mek kɔkɔ kip wi. We wi wɔn una se una nɔ fɔ provok, una nɔ fɔ kɔs. Bikɔs di sɔpɔta dɛn ɔf una pati on the 20th of February 2023, ɛn na di prɛzɛns ɔf di nashɔnal lida ilɛkt ɛn di flag bearer insɛf sɛf, Dr. Samura Kamara, egen, dɛn lik public insults and provocative songs against His Excellency, the President and his wife, we na di First Lady of Salone. Eh? Yɛri? Yu de yɛri? Se, PPRC se, Dr. Samura bin de go, na da say de dɛn kɔt, usay Dr. Samura in bin de ɔp, dɛn di krawd we de dɔŋ de sing. Public insult and provocative songs against the president and him wife, we na di first lady. Hey. Oke. Apat frɔm di kɔs, kɔs nɔ kɔrɛkt. Aw di kampen gɛt fɔ luk lɛk? Una sidɔm luk wi gɛt. Aw i gɛt fɔ luk lɛk? Bikɔs yu gɛt fɔ tɔk agens yu kɔmpin. Yu gɛt fɔ tɔk agens dɛm. Eh? Aw yu de go sɛl yu makit? Aw yu gɛt fɔ go sɛl yu makit we i bi se yu ɔponɛnt de de? Eh? Aw? Na in mi wan sabi. Egen, lisin o. Dɛn nɔ go krip. Triple A na dɛn ɔl tɛl dɛn pipul dɛn fɔ kɔs di fɔs ledi. Na dɛn tɛl dɛn fɔ kɔs Prɛsidɛnt Bio. Eh? That's not what I'm saying here. Ebo, yu we sabi wi, sabi wi. So wi nɔ miks pan am de sɛf fɔs. Eh? But what am I saying here? Di kampen nɔ gɛt fɔ swit o. Eh? Prɛsidɛnt Bio, no say nɔ lɛf we i de go, we i nɔ go provok APC. Bɔt, wɛl, ɛvritin gɛt a stat. Naw di gem, provokeshɔn nɔ miks. Provokeshɔn nɔ miks egen na di gem. Nɔ miks egen o. Ɛn way, a nɔ no, dɛn ebul ban dɛn sɔng dɛn we dɛn de kɔs? Ɔ dɛn kin jɔs ple am jɔs lɛkɛ dat? Ɛn? Sɔng dɛn de. A nɔ no if dɛn ebul ban dɛn sɔng dɛn de, se dɛn nɔ want am. Bɔt egen, a tɛl yu, we yu go pan usay dɛn yɔŋ man dɛn de, usay dɛn dɔn miks dɛn drink dɛn dɔn. That's another sad part. We yu go Salon naw, ivin wi so-called studɛnt dɛn na higher institution. Ɛn? Na higher institution. My dear, dɛn drink dɛn o, dɛn Butcher Scott dɛn o, dɛn dis o, dɛn dat o, dɛn de miks am. Yu go go usay studɛnt dɛn we se dɛn de stɔdi fɔ lɔ, dɛn gɛt gɛt togɛda. Yu go si we dɛn wan dɛn de de pafɔm. Yu go go na commerce, young doctors in the making. Yu go si we dɛn de pafɔm. Yu go aks bak se, "Na dɛn wan, na dɛn gɛt fɔ kam bi dɔkta tumara?" Seriously. I don't know how di ɛnjɔymɛnt, na ɛnjɔymɛnt? Ɔ wi de mis sɔntin? Ɛn? Wi de mis sɔntin do. Tide na Satide, alaw mi o. As di tin dɛn de kam, na so misɛf go de gi yu am. As dɛn de kam na mi ed. A go na gathering dɛn of these people we yu go tink se, okay, they are our elites for tomorrow. Ɛn di tin dɛn we yu si dɛn de du, i de mek yu wɔnda se, aw dis tumara gɛt fɔ luk? Bɔt if dis graduate jisnɔ, na dɔktɔ. Man, if yu dɔn yus to dis tin naw, eh? If yu dɔn yus to am, wetin go apin leta? We wan go ɔpret pɔsin, se pas i fil fayn fɔs. I go nak in tu bɔcha skɔt. We yu si dɛn de pan biznɛs, dɛn de shia bɔcha skɔt, rɔn o, nɔ tek am. E, Papa Gɔd. Nɔ tek am. Ivin da shisha we dɛn se dɛn de, wetin sɛf, dɛn de put tin de naw. Like, seriously? Like, seriously? What is wrong wit wi yɔŋ wan dɛn naw? Wetin rɔng wit wi? Wi want fɔ bi ay kwik? Eh? And drugs, I'm sorry, it's all over the place. It's all over the place. Yɛs. I de ɔl ova. Aw? So na in mek dɛn tin ya we wi de tɔk so naw. Eh? Atist, i go dɔn fil fayn. I go insay studio, bigin kɔs bad bad kɔs dɛn. Di injinia bak bak dɔn fil fayn. Insɛf de ple. Aw dɛn de fil fɔ sing dɛn kayn sing dɛn de, dɛn yu pul an, dɛn yu gɛt di pipul dɛn bak we de dans am. Dɛn si se dan de wok fɔ am fayn. I se, oke. Dɛn si dɛn se dan de wok, dan de bak pul, i go fayn. E, wɛl, dɛn bɔs pan am. Eh? Dɛn bɔs pan am. That is not the tomorrow we are looking forward to. Nɔto di tumara dan de. Eh? Nɔto in o. Seriously. John Kamara se, as lɔng as dɛn nɔ mɛs wit Insider, na Papa Clef, dɛn dɛn nɔ de gɛt prɔblɛm wit am. No, seriously though. We need a turnaround. We need a turnaround. Ɛn yu go fil se, o, na dɛn reggae bɔy dɛn nɔmɔ. Na dɛn, nɔ. Na mek we mi si, like, the elites of tomorrow, our doctors, our lawyers, our young, like, di wan dɛn we yu fil se na dɛn o. Na dɛn de pan dis tin. Eh? A wɛl, udat wi go tɔn to naw? Di reggae boy of tomorrow, dia reggae dɔn. Yeah? Di layna dɛn of tomorrow, dɛn dɔn layna dɔn o tide. Di tin dɛn we dɛn de du, we nɔ kɔrɛkt. Dɛn yu tink se di elites of tomorrow fɔ ebul fɔ sɔsten da fayn layn. Nɔ, dɛnsɛf de waka in da layn de. Come on. It is not done. Omar from Minneapolis se na move fast, die young. It is not done. It is not. Ɔl dɛn yut skim dɛn, ɔl dɛn dis skim, ɔl dɛn dat skim. Ɔl na pan pepa. Na pan pepa. Sɔntin wi nid fɔ du. If wi nɔ fiks am naw, a nɔ no aw di tumara gɛt fɔ luk lɛk. A nɔ no. Na mek a tɛl yu se, ivin Ɛn dɛn de kɔs. Dɛn de kɔs. Big wan dɛn sɛf sɛf we de pan pawa de kɔs. Ɛn? Dɛn de kɔs. How did we get there? Issa Koroma de se, bikɔs Osmani se na so bak dɛn SLPP bin kɔs APC. Issa Koroma se, wɛl, di kɔs we dɛn kɔs pan APC, i pas di wan we dɛn bin kɔs pan SLPP. Dɛn fɔ kɔs? Ɛn? Dɛn fɔ kɔs? It's unethical. Ɛn? Just a quick one. Wi go kɔntinyu. Na Satide, alaw mi. Yu gɛt dis motoka na Jue Junction. A tink i bin de tray fɔ balans di polis dɛn. Da motoka i nɔ roadworthy fɔ natin. Ɛn? I nɔ roadworthy fɔ natin. It's like a delivery van. I nɔ gɛt reflector. I nɔ gɛt no layt biɛn. I nɔ gɛt sayd mirɔ. Imajin na delivery van, dɛn glas nɔ de biɛn o. In di drayva nɔ de si natin biɛn. Nothing, nothing absolutely. Dɛn i gɛt pikin dɛn frɔnt. I dɔn lod biɛn. Dɛn i gɛt pikin dɛn frɔnt. Ɛn? Oke. I kam, i drayv mi bad. We i de kam, a slo dɔŋ se, "Padi, na so yu de drayv?" Wetin na di nɛks minit we i lɛf? Na mama kɔs i bigin kɔs. I bigin kɔs pan mi. So I was like, a se, "Yu drayv mi bad. A de tɛl yu se if na so yu de drayv, wetin warant yu fɔ kɔs mi mama?" A se, "Ɛnti, ɛn?" A se, "Oke, dis motoka, yu nɔ go si am na rod egen." He thought I was playing. Ɛn? A blɔk am. Wi de go te Hastings Junction. A mit di polis de, bɔt bay di tɛm a de tray fɔ stɔp di polis, i dɔn rɔn go tol get. A se, "Oke." Yu no se tol get, dɛn militri man dɛn de de. We wi rich tol get, misɛf tek anɔda len usay di militri man de. A kam dɔŋ, na a se, "Duya, a wan mek yu stɔp dis motoka fɔ mi." I bin fil se na ple. Dɛn stɔp di motoka, dɛn pak wi ɔl tu. A se di motoka i nɔ roadworthy. Di man de go ɛn drayv bad bikɔs i nɔ de si. I nɔ de si natin. Di onli tin we i de si na frɔnt am. A se sayd mirɔ sɛf i nɔ gɛt. I nɔ gɛt no layt, no natin. Ɛn we a tɛl am, i se in go chuk mi. Mi fil se mi gɛt mɔni. Mi dis, mi dat. Natin nɔ lɛf we i nɔ tɔk. A de chuk yu, a pul yu gɔt na rɛjista. A se, "Ɛn, oke." Dɛn we wi rich naw, I did few calls. Yɛs, a mek few calls. We i dɔn si se naw i dɔn kam pan kam. Na yu brɔda, na am i de sɔvayv. Di wɔd we i tɔk se yusɛf na drayva, yu blam kɔs. Na a se mi? I se kɔs na drayva chingɔm. Na a se nɔ, nɔto mi yon drayva. Nɔto mi yon drayva, mi nɔ de kɔs. Yu drayv mi bad, a tɔk, yu kɔs mi mama. Yu se yu go chuk mi, yu go kil mi. Dɛn we yu dɔn rich naw usay wetin sɛf, yu de kam tɛl mi se wetin? Kɔs na chingɔm, na drayva chingɔm. Nɔ, mi yon drayva nɔto mi yon chingɔm dan de, mi nɔ de kɔs. Ɛn? Dɛn i go tɛl yu se kɔs nɔ de kil pɔsin. Kɔs i nɔ de lɛf pan yu. So na wisɛf de validate se na drayva chingɔm, i nɔ de kil yu, i nɔ lɛf pan yu, i nɔ lɛf mak pan yu. Bɔt yu sɔpoz fɔ du am? Yu sɔpoz fɔ du am? Di rɛst wetin apin naw na istri. Nɛks tɛm, i nɔ go kɔs pɔsin egen. Yɛ? I nɔ go kɔs pɔsin egen. Oke. Alpha Bella Barry se, o, Amɛrika dɛn kɔl am road rage. Bɔku pipul dɛn dɔn day bay dat. Oke. We yu wan du in wetin sɛf, we yu no se yu gɛt motoka we nɔ kɔrɛkt, nɔ put pikin dɛn de. Bikɔs i de endanger di layf ɔf di pikin dɛn sɛf sɛf. Wi values dɛn as Sierra Leoneans, wi yon values dɛn, a tink na in dɔn drɔp. A nɔ no if na pɔtɔpɔtɔ i de. A nɔ no. So dis kɔs, bikɔs na in bring wi bak to dis. Mohammed Conteh de se, wɛl, wet. If ɛnitin rɔng apin to ɛniwan ɔn di rod we de insay da van de wit di pasenja dɛn, yu go kɔl am aksidɛnt? Di ansa na nɔ. Bikɔs bɔku aksidɛnt dɛn de we preventable. A de, a tink na bay da New York eria, jɔs afta Rogbangba. Wɛl, yu we nɔ sabi East End, yu dɔn sɔfa. A de lik lik am pan yu. It was the vice president na in bin de pas. Vice president na in bin de pas. Dis bayk, wi pak bikɔs di motorcade, yu sabi nɔmɔ dɛn, aw dɛn de waka. Dis bayk de kɔmɔt ɔp di il. Ɛn ich jɔnkshɔn, dɛn put polis dɛn de. Mi we nɔ de ɔntɔp di bayk, na mi de fred. Nɔto fɔ se we i de kam dɔŋ, i nɔ de si lɛk se di motoka dɛn we de zum de go. A nɔ tink se wetin apin na road rage o, because I see a lot of people de tɔk bɔt road rage, road rage. That's not road rage. Mek nɔbɔdi nɔ spid na strit de go ɛn se, "Oh, no, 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 no." He did something wrong. A tray fɔ kɔrɛkt am, i kɔs. Dɛn di ɔtɔriti tek kɔntrol. Ɛn sɔntɛm na so i fɔ bin go, dɛn pikin dɛn we de insay de go involve in an accident, dɛn smɔl smɔl pikin dɛn pak dɛn insay di motoka. Di motoka, ɛvritin fɔs na ayɛn. Insɛf sɛf na in tɔk am se dis motoka, natin nɔ gud na ya o. I bigin lay fɔs na di klɔch na in nɔ kɔrɛkt, dis ɛn dat. So I see a lot of people de mek, "Oh, na road rage." Nɔ, nɔto road rage. Oke. Judge Kamara se in go bi kiaful bikɔs bɔku ɔf di motorist dɛn, dɛn de ɔnda di influence ɛn dɛn nɔ de ɛksasayz gud jɔjmɛnt. I know. I know, sa. That's why a dil wit am aw a fil se a go ebul dil wit am kɔrɛktli, we i nɔ go apin egen. We i si di bayk kɔmɔt da il, i dɔn si motoka dɛn de go, dɛn de zum. Ɔl dis SUVs dɛn we de go wit di vays prɛsidɛnt, dɛn de zum. Yu biliv se i nɔ stɔp na di jɔnkshɔn? E, Papa Gɔd. We mi usay a tinap de wet, na mi ala. Ɛn nɔto fɔ se i nɔ si. We i si kam, na di strit, zum, Dɛn i tray fɔ kɔt am na di kɔna. Ɛn? Ɛn? Naw a se, what if, ɛn i tot pasenja o. What if i bi se da tɔn we i wan tɔn, i mis? I mis. Nɔto di kɔnvɔy de go we i pa? Di rɛst naw go bi istri. Ivin dis nyu rod, dis Hill Bypass Road, we a de Salon so, dɛn kil bayk rayda de. Dis nyu bypass rod. I de kɔmɔt ayda na Dan Street da wan de ɔ Savage Square. Wan ɔf dɛn strit dɛn we go dɔŋ. I de kɔmɔt kam ɔp. Da wan we yu dɔn rich ɔp fɔ mek yu peshɛnt wet, they don't have it. Aw i si ɛnta, na so i tek lɔs in layf. Na so i tek lɔs in layf. Ɛn wetin a fɛn ɔt, drayvin na di provinces and driving in Freetown, fyu pipul dɛn de tɛl mi se most ɔf dɛn bayk rayda dɛn na Freetown we de gɛt involved in an accident, na di wan dɛn we kin kɔmɔt na di provinces, we nɔ ɔndastand se da bayk raydin na di provinces ɛn di wan na Freetown i difrɛn. Bikɔs na di provinces yon, wɛl, dɛn bɔku pas di motoka dɛn. Dɛn bɔku pas di motoka dɛn. A nɔ no wɛn CSC gɛt fɔ go put lɛk spid bɔmp dɛn na da rod de. A nɔ no se dɛn plan fɔ du am. I guess they have to do it professionally. Bikɔs bifo yu mara, na dis Jewel Road fɔ go Regent, na de a si dɛn go pak spid bɔmp dɛn fɔ wi. Na bay Grafton yanda. Ɛn da Hill Bypass Road, yɛ, yɛ. Di kayn we we, yɛs, i gɛt zebra krɔsin. Udat de wach zebra krɔsin na Salon? Sho mi ba. Oke, wi kam bak to di mata we wi de tɔk na di kɔz. Renata se ɔplayn na mɔ bayk rayda dɛn. Yɛ, na dɛn de de. So bikɔs dɛn kɔntrol di strit, bikɔs dɛn nɔ de drayv na kɔna, dɛn nɔ de rayd na kɔna. Dɛn na midul di strit. Yu we na di motoka, na yu fɔ balans dɛn. Dɛn nɔ go na, ilɛk yu ɔnk yu ɔn na fɔ yusɛf, blo am nɔmɔ. Siriɔsli. Suleiman de aks if Salon gɛt drayvin skul. Of course they do. Dɛn gɛt drayvin skul, bɔt ɔlrayt. Abbas Koma se in wɛf ɛn tu pikin dɛn de Salon rayt naw. Dɛn involve in a car keke accident the day before yesterday. Dɛn damej dɛn motoka. Di keke drayva, na in bin de at fault, ɛn i bigin kɔs dɛn bak. Bɔt di polis bin gɛt fɔ kip am na di steshɔn for the night. Na di provinces, di bayk rayda dɛn, dɛn nɔ kia bɔt di pedestrian, udat de waka, udat nɔ de waka, dɛn nɔ kia bɔt motoka. We yu si dɛn de na rod, ilɛk yu blo yu yon te na fɔ yusɛf. Dɛn nɔ kia o. So da "I don't care" attitude we dɛn kin kɔmɔt wit na di provinces, so dɛn kam wit am na tɔŋ. O wɛl, na in dat. A nɔ tink se dɛn gɛt memo fɔ dɛn. Dɛn nɔ gɛt memo fɔ dɛn. Oke. Lɛ wi kɔntinyu wit PPRC ɛn di kɔz. Na di lɛta we wi rayt to una on the 14th, Wi bin rayt de se, Triple A, Freetown bayk man ɛn Upline bayk man. Yes, they all are the same. Bɔt di Freetown yon, i nɔ sef fɔ rayd na kɔna. Na di difrɛns da wan de. In yon, i go kam, ilɛk kɔna tayt te i de kam de, i go kam krach yu. Wayls na di wan na di prɔvinsis, in na midul di strit i de rayd. I nɔ de lisin yusɛf. Na di difrɛns dan de we a de tɔk. Freetown yon, ilɛk di kɔna tayt, ilɛk yu dɔn pak, di kɔna tayt, i de kam de. I nɔ wan gi yu rod sɛf. I kɔmɔn fɔ tɛl yu se, na yu gɛt fayn motoka o, a de krach am fɔ yu, i lɛf bɔf. Dan de kɔmɔn to dɛm. Bɔt we yu drayv na di prɔvinsis, na yu gɛt fɔ tek tɛm. Bikɔs dɛn nɔ de go na kɔna. Ɛn nɔto fɔ se kɔna nɔ kin de fɔ lɛ dɛn rayd o. Dɛn de go de. Wi kɔntinyu. As stated in the letter, we wi jɔs rimaynd una di 14, fɔ se, His Excellency the President, na in na di designated flag bearer fɔ di Sierra Leone People's Party na di upcoming election. Ɛn in na a political opponent to una pati. We, rimɛmba se dɛn bin dɔn se wetin? Dɛn nɔ fɔ provok ɔ kɔs. Dɛn nɔ fɔ provok ɔ kɔs. Yu opponent. So na in mek naw dɛn de tɛl dɛn se nɔto as prɛsidɛnt o, bɔt na as an opponent to una pati. Di aw di APC kɔndɔkt insɛf, pan da kayn nɔba bihevyɔ de, na bay wilful na in dɛn du am. Ivin do wi tɛl una se una nɔ sɔpoz fɔ du am, una du am bay wilful ɛn una breach Section 39(1) (cd) of the Political Parties Act of 2022. Dis pasmak tin we APC dɔn de du, is extremely concerning to the commission. Us pasmak tin? PPRC se APC dɛn tu pasmak pan kɔs ɛn provoking. I se dis onli nɔ go kɔz confrontation ɛn ɔlso di pɔblik pis we wi de ɛnjɔy go ambɔg am. Bɔt i de sho wi se wi nɔ gɛt moral, wi nɔ gɛt gud moral. Wi nɔ gɛt am. So bikɔs ɔf ɔl wetin a dɔn tɛl una so, dat na PPRC o, bikɔs ɔf ɔl wetin una dɔn yɛri so, In the light we una breach dis, ɛn insay Section 39(3) and (4) ɔf da sem akt de, dan de de provayd further action under the general law by the affected person and the right of the party for appeal, respectively, yu pati, we na di All People's Congress. Wi de fayn una 120,000 nyu mɔni. 120,000 nyu mɔni na 120 million leones. 120 million leones. Koroma Amadu, aw a de tɔk? Usmani se, Triple A, motobayk dɛn gɛt di sem rayt as di vehicle dɛn. Dɛn nɔ obligated fɔ gi we to di vehicle dɛn, ɛksɛpt dɛn chuz fɔ. Naw a nɔ no se Usmani, na yu de tɛl dɛn lɛ dɛn tinap na rod. Nɔto so? O, i dɔn te we a de luk fɔ di wan we de tɛl dɛn motorbike dɛn se, una gɛt kɔna, una rayd de. Una lɛf wi lɛ wi rayd midul. Bɔt na tide a fɛn ɔt se na yu. Na yu na di chiapɔsin fɔ tɛl dɛn fɔ lɛ dɛn de rayd midul di rod. Ɔrayt. 120 million. Ɛn dis mɔni de go na di consolidated fund. Ɛn una fɔ pe am within 2 weeks. Ɛn we una dɔn go pe am na di consolidated fund, una kɛr di risit. Una kɛr di risit, una kam sho wi ɛvidɛns fɔ sho se una dɔn go pe di mɔni. Dat na PPRC to di APC. PPRC se is APC tu pas mak pan kɔs ɛn provoking. So bikɔs ɔf dat, dɛn fayn dɛn 120 million ol mɔni, 120,000 nyu mɔni. Na in dɛn wan lɛ dɛn pe. Oke. We dɛn dɔn fayn dɛn dɔn, ɛn dɛn se, oke, wɛl, wi bin yɛri se dɛn bit pipul dɛn da de de. Lɛ wi rayt to Salone polis. Yɛs, way yu fɔ bit pɔsin? Dis na wetin PPRC rayt. Ɛn dɛn sɛn am to Sierra Leone Police, di Inspector General. Alleged physical attack on members and supporters of the All People's Congress Party, including the National Secretary General, by security personnel. PPRC, dɛn dɔn fayn APC. Tan lɛk we yu bit pikin, dɛn se, "Kam, wi go tɔk fɔ yu." Lɛ wi go tɔk fɔ yu. Na in dis. Dis na fɔ switen. Mr. Inspector General of Police, I dey write in relation to the claim of physical attack on members of the All People's Congress Party, APC, we dɛn allege se security personnel bit dɛn. Ɛn wi dɔn si videos dɛn na social media. So wi as commission want fɔ lɛ yu no se wi concern regarding dɛn claim dɛn de we wi si na social media. So dɛn nɔ bin go mit una officially na social media. Wɛl, di video we dɛn fɛn dɛn fɔ na social media dɛn si am. Yu nɔ fɛn pɔsin we yu si di video na social media, dɔn yu si anɔda video na social media, dɔn yu nɔ tɔk bɔt am. So a lɛ dɛn nɔ go mit dɛnsɛf. Dɛn go nid fɔ tɔk. Whilst wi de kɔntinyu fɔ wach di social media platform for footages of the alleged attack. Bɔt ɛnibɔdi gɛt footage usay Lɔya Lansana se dɛn put dɛn fɔ sidɔm na grɔn, i se dɛn kik kik am. Ɛnibɔdi gɛt footage ɔf dat? Bikɔs PPRC se i de luk fɔ am o. Usay i se i de luk? I se dɛn de luk na social media. Yɛ. Social media, a de tɛl yu, yu nɔ sabi sɛf. For footages of the alleged attack, Wi de urge di polis fɔ speedily investigate dɛn claim ya and appropriate action taken against di wan dɛn we du am. If una no se na tru. Una dɔn, dis na shap wan. Na ya te de sɛf. Dɛn de luk fɔ mɔ footage dɛn of the attack na social media, ɛn dɛn de urge Salone police fɔ speedily investigate the claim and then take appropriate action against di wan dɛn we du am if dɛn fɛn ɔt se na tru. Paris Kuyateh se i gɛt di video, bɔt i nid big mɔni. Ɛn si, eh? Ɔlrayt. Bɔt PPRC de luk. Eh? Alpha Bella Barry se, Triple A, wet o. Dɛn bit di newly elected APC Secretary General. Dɛn dɛn stil de tɔk bɔt provocation, causing violence. Oke. So na dis PPRC sɛn to Salone polis. Eh? Ɔlrayt. Salone polis. Salone polis, Salone polis, Salone polis, Salone polis, please. A bin si da wan we una rayt. Bikɔs wi gɛt fɔ kam sun naw. Salone police, where you at? Salone polis rayt se dɛn de investigate di cause. Bɔt a nɔ si tu say dɛn rayt fɔ dis bitin, no. If yu dɔn si am, pliz sɛn am mi we. Yu no se wi ɔl de na dis social media fɔ wan rizin, eh? Bɔt nɔmɔ, ilɛkshɔn de kam. Bɔku propaganda ɛn fake news de go ɔn. Tray fɔ mek yu gɛt yusɛf a trusted source. Usay yu de gɛt yu infɔmeshɔn frɔm? Yɛ? Oke. Bikɔs di drayva, we yu wach am, da kɔd, di ayɛn rɔd we dɛn se dɛn tek bit am. A se di strip, a nɔ no if yu wach, yu de si di strip de. Di strip we kin de pan di ayɛn rɔd. Eh? If PPRC se dɛn de luk fɔ da footage de, wɛl, mi, a nɔ no usay dɛn go go fɛn am o. A nɔ no usay dɛn go go fɛn da patikyula wan de. Wi stil de. Lɛ mi si. Bifo a de go to di nɛks wan. Na Satide. Oke. O, Salone. Kuma Amadu de aks if una gɛt kamɛra sistɛm na dis kɔntri. Rili? Yu si dɛn se dɛn de luk na soshal midia. Yu nɔ yɛri da wan de? Fɔ se na soshal midia dɛn de luk. Wɛl, nyuz de go arawnd se di fɔma IG, the people's IG, dɛn si am na yapɔt. Yɛ. Dɛn si am na yapɔt. Us yapɔt, mi a nɔ sabi. Sɔm man de se i dɔn rɔnawe. Ɔlman de tɔk in yon. Ɔlman de tɔk in yon. So di IG gɛt sɔntin fɔ mek yu no. Bikɔs i de ɔn, a nɔ no if na bi kɔnvaseshɔn ɔ na bi intavyu, bɔt wi go lisin smɔl nɔmɔ, yɛ? If yu nɔ bin dɔn yɛri am yet, wɛl, yu gɛt di ɔpɔtyuniti naw fɔ yɛri di kɔnvaseshɔn. Yɛ? Lɛ wi go. Yɛ, Abbas Salam. Yeah, the great commander and former IGP of the Sierra Leone Police. Correct. Yes, sir. Mr. IGP, aw yu de du, sa? A de du fayn. Yes, sir. Usay yu de, sa? A de na Maryland, na Amɛrika. Yes, sir. Mi, a no di kayn kɔmanda we mi gɛt. A no se a lot of people get confidence and trust in you. Ivin yu bɔs, di prɛsidɛnt, President Bio, gɛt trɔst in yu, ɛn i stil gɛt trɔst in yu. A si yu go Amɛrika, bɔt a want mek yu tɛl Sierra Leoneans dɛn all over the world wetin yu go du Amɛrika ɛn wɛn yu go bi bak. Bikɔs soshal midia na awɔsh wit yu vidio, dɛn vidio yu, dɛn se yu dɔn rɔnawe na Salon. Yu dɔn rɔnawe. Yɛ, Abbas, people are crazy, you know. I come privately to come take some medical checks. Okay. Chɛk mi bɔdi, dɛn a rɛst smɔl. Yes, sir. So that a fɔ gɛt mɔ ɛnaji fɔ lɛ wi go ɛn si how best we can fix Sierra Leone better. Yes, sir. So, at least those are huge challenges. The security challenges are there, administrative challenges are there, and so forth. And as a major stakeholder in that country, at least there is need fɔ mek a ebul luk at my health, check my health, fix it properly, so that when those challenges are there, I will have enough energy to help the people of that country to fix it, to help President Bio to fix it, to help all other people in the country to fix our country so that we can not be running away, coming to America for enjoy. We can stay in our country and enjoy. Yes. These low-minded people, wɛl, ɛvritin dɛn want put am pɔlitiks. Rɔnawe for what? That's the question. That's the question, Commander. That's the question. Run away for what? A battle-tested somebody worldwide. Yeah? Exactly. Whoever de tɔk so. A de na dis pat Maryland. Bundo, what's the exact address here? 7612 Beacon Street, New Carrollton, New Carrollton, Maryland. Maryland. If i de America, America, that is the address. We have to do the fighting here in Naya. Yeah. Then we can run down Freetown now. Wi go rɔn dɔŋ Freetown with the balance. A de ya. Commander, wi na di People's Network, wi nɔ dawt yu. Wi no se yu dɔn sav yu kɔntri wit distinction. Prɛsidɛnt Bio sɛf we na yu bɔs, i no se yu sav di kɔntri wit distinction. Yu ɔndastand? If yu go fɔ go rɛst ɛn fɔ go du medical checkup, dɛn de ova social media. A aks dɛn na difrɛn forums. A se, wetin IG Sovula du we i go rɔnawe frɔm dis kɔntri? Mi no da man, lɛk aw yu se, yu na a battle tested. Ɛn a no se i jɔs go fɔ a shɔt brek. We mek di People's Network disayd fɔ kɔl yu, na fɔ mek wi klia di air, mek wi tɛl dɛn se, Lɛ a ol am de fɔs. Yu yɛri? Ɔrayt, lɛ wi kɔntinyu. Ɛn tɛl Gɔd tɛnki, wi dɔn yɛri yu vɔys on this 24th day of February 2023. A kɔl yu, yu de Maryland, yu dɔn gi yu adrɛs. Dɛn fɔ no se yu nɔto a coward. So tɛl dɛn udat yu bi ɛn wetin yu rɛdi fɔ du as yu bin dɔn bigin tɔk. Wi want mek di wɔl go. Yeah, People's Network, tell the whole country or the whole world that wetin a kam du naw, a dɔn tɛl una, ɛn immediately we a de du am, I think I have to return because I get a lot to do now. We know that. Freetown and Sierra Leone as a whole. We know that. Ɛn di wan dɛn we dɛn sabi mi, a tɛl dɛn se a de kam medical checkup. A no. Ɛn mi nɔ de waka clandestine. At ɔl, at ɔl. A nɔ ɛva no yu fɔ bi dat. Di mata. Di man dɛn, di pipul dɛn we de no mi, we na soba pipul dɛn na di kɔntri, a tɛl dɛn se a de go fɔ checkup. Yes, sir. A tek leave of absence from them and they are aware. Okay. So di wan we in de se mi dɔn ayd ɔ dis, i sawnd fɔni tu. Yɛ, dɛn se yu rɔnawe. A de kam. Dɛn gɛt di vidio ɔl na di ripɔt. Na se una nɔ sabi kɔmanda sɛf. Kɔmanda more determined than ever. Yeah. Okay, yeah. Kɔmanda, wi na di People's Network, we wish you well. We wish you a successful medical and a successful rest, and we hope to see you back. Ɛn People's Network, we yu de fɔ kam tɛl wi, wi go risiv yu na di nyu Lungi International Airport, ɛn wi go brɔdkas am layv to di wɔl. People's Network, we a rɛdi fɔ kam, I will make it possible. Dis pɔsin jɔs tray fɔ mek a mek anɔda big nem. Bikɔs we a de kam, a go kɔl di People's Network so dat a go gɛt gud pipul dɛn we dɛn go go bifo mi in grand style. I'm sure with a healthy, good healthy body naw fɔ mek wi go mit di chalenj ɛn surmount dɛm fɔ mek wi have a better Sierra Leone. I will assure you, sir, I will be there. God bless you, sir. Enjoy your stay, sir. Yeah, well, okay, thank you. Ɔrayt. Na tru People's Network wi tɔk to di People's IG. Yu dɔn yɛri? Nɔto so? So yu we bin gɛt kwɛstyɔn, yu we bin de tink to se na rɔnawe di IG, di fɔma IG rɔnawe. I dɔn tɛl yu, i nɔ rɔnawe o. Yu si aw man biliv insɛf? I gi di adrɛs ɔl usay tap. Di People's IG se he's battle tested. Wetin bring am kam na ya? Na medical i kam fɔ. Dɛn a si naw na di kɔmɛnt sɛkshɔn, ɛvribɔdi, e, so na medical i go fɔ. Na in mek una nɔ wan mek di medical na Salone. Gud mɛdikal sistɛm nɔ de Salone, na in mek. Bikɔs if gud mɛdikal sistɛm de, yu nɔ go travul kam na ya. Abdullahi Kamara se i fɔm am fɔ gi di adrɛs. Nɔ, a nɔ tink se di adrɛs kɔmplit sɛf. Bɔt a jɔs op se na ɔl pat ɔf, yu no, di hype and everything. Bikɔs a nɔ tink se di wan dɛn we de go ɛn mek na social media, come on, we are better than this. I se i kam fɔ medical. So yu de aks se wetin apin wit di medical na Salone? Yusɛf no se i nɔ kɔrɛkt. Abdullahi Kamara se di adrɛs kɔmplit. I gɛt am. Zip code nɔ de de bo. Sista Alpha de aks se, aw i go go medical wit yu famili? Na dɛn ɔl nid di chɛkɔp. Zip code nɔ de na di adrɛs. Na mek a se di adrɛs nɔ kɔmplit. Yeah. I kam tek in medical. Wi stil de op fɔ da de we di big wan dɛn in sosayti go so trɔst di mɛdikal sistɛm na Salon. Ɛn biliv se dɛn go ebul tek kia ɔf dɛn. Seriously. Na da de de wi de wet fɔ. Tru. Bɔt mi nɔ biliv se nɔbɔdi nɔ wan put in adrɛs on social media, jaran jaran wan lɛkɛ dat. And as a matter of fact, na i dɔn ol one of the highest position na wi kɔntri pan policing. Bɔt mek i go gi in adrɛs lɛkɛ dat? Nɔ, bo. Not at all. Ɛn i nɔ de polis egen. Ɛn na prayvet sitizin. Ɔlrayt. But seriously though, palimɛnterian dɛn we de aks fɔ mɔni fɔ se if dɛn nid fɔ travul fɔ mɛdikal. There is nothing we can write we wi de se yɛs, tru tru, dis pat ɔf wi mɛdikal i kɔrɛkt. If na pan mɛdikeshɔn o, na pan sɔjri o, you name it. Nɔto fɔ se na di manpawa. Yɛs, wi gɛt sɔm fayn pipul dɛn we de wok. Bɔt if yu nɔ gɛt the equipment that is needed, aw yu go ebul du am? We yu nɔ gɛt di ikwipmɛnt. There are certain equipment dɛn fɔ motoka, mi, a gɛt dɛn naw na Salon. Ɛnitin we a no se dis wan, mebi fɔ pul am dis, dɛn nɔ go gɛt di ikwipmɛnt dɛn, a gɛt am. Nɔ kayn spana nɔ lɛf rayt naw we mi nɔ gɛt. Nɔ kayn spana we a nɔ gɛt. Wetin du? Bikɔs ivin if yu gɛt di aydia aw fɔ fiks dis, fɔ pul dis, if yu nɔ gɛt di ikwipmɛnt fɔ pul am, If yu nɔ gɛt am. So for the few years we mi dɔn de go Salon, wetin a de si se na prɔblɛm, fɔ mek am izi fɔ misɛf, a de sɔlv am da mi we de. Bikɔs if yu go se, oke, wɛl, lɛ dɛn kam naw. Wɛl, we di layt? We di layt? Bikɔs if wi dɔn gɛt di prɔpa, fɔgɛt bɔt di layt. If dɛn gɛt di infrastructure, di layt go kam. Di iapɔt, dis nyu wan, i lɛf to yu, if nɔto nyu wan, na ɛkstɛnshɔn, i lɛf to yu. Dis nyu iapɔt, dis wan, dɛn de provayd di ilɛktrisiti fɔ dɛnsɛf. Bikɔs yu nɔ go kam bil soba fasiliti, dɔn yu se yu de abo paedza. Awe kushɛ. Kushɛ. Yɛs, yu go se it's gonna be expensive if na jɛnaretɔ dɛn gɛt fɔ rɔn ɔn. Yu kɔrɛkt. Bɔt egen, yɛs, sola, it's very expensive up front. Bɔt di pipul dɛn, dɛn tek we arawnd, dɛn de provayd dɛn ilɛktrinisiti fɔ dɛnsɛf. Ɔnlɛs Lungi de pan blakawt, dɛn go de di yapɔt de layt. Yu ɔndastand? So ivin do wi kin se, o, if dɛn, lɛk ɔspitul, a prɔpa ɔspitul in Sierra Leone go gɛt in yon we, yɛs, i go kɔst mɔ if na jɛnareta dɛn go put de. I dipɛnd usay dɛn go put am, if dɛn gɛt say fɔ sola. Ɛn sola bak nɔ chip. Bɔt stil stil, if dɛn kam bil, wɛl, naw dɛn go se na biznɛs naw. Bikɔs dɛn smɔl tɔŋ dɛn, yɛ, wi de si sola de layt ɔp dɛn smɔl tɔŋ dɛn naw. Dɛn smɔl vilej dɛn de gɛt layt. Japan, EU, America, na ɔl de provayd dɛn smɔl smɔl layt dɛn de arawnd di kɔntri. Na di siti nɔmɔ, wɛl, in tumara. Kam wi gɛt tri sɔs, bɔt 30 de wi de pan blakawt. Tri sɔs we de gi wi layt, bɔt wi stil gɛt blakawt. Infrastructure, a tink na wi mejɔ prɔblɛm na Salon. Egen, yu nɔ go se ɔlman we kam bil, oke, yu bil dis ɔspitul na ya, yu provayd yu ilɛktrinisiti fɔ yusɛf. Yu bil yanda, yu provayd yu yon fɔ yusɛf. Wɛl, da wan de na in wi de go tru na di an ɔf di tɛlikɔmyunikeshɔn dɛn. Naw wi de go tru na di an ɔf di tɛlikɔmyunikeshɔn we dɛn de tɛl yu se fyuɛl, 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 and fuel is not cheap. I nɔ chip. So na in mek di nashɔnal grid, wi nid am. Wi nid am. Kant wet fɔ di de we tru tru wi go gɛt kɔrɛkt layt ɔlsay na di kɔntri. Lɛk Waterloo usay mi de, di layt we wi gɛt de na fɔ bɔlb. Na fɔ bɔlb. Ɛn di bɔlb sɛf, wɛl, na in dat. Di bɔlb na in dat. So that's anɔda tin we, I don't know, man. Bɔt usay di powers that be, dɛn de gɛt kɔrɛkt layt. Dɛn de gɛt kɔrɛkt layt. Dɛn go se di kebul, di transfɔma, di dis, di dat, eh? Way? Way naw? Usay go krɔs da say de? Wɛn? Usman se di distribyushɔn, na in na di prɔblɛm pan di ilɛktrinisiti. Bikɔs fɔ wata, yu na ne push ba. Wata, Guma, pɔmp, usay? Naw dɛn gɛt a nyu sistɛm we ivin di pipul dɛn na Grafton, a kin go Grafton. Yɛ. Ivin di pipul dɛn na Grafton bin de kɔmplen abawt. Wɛl, wi tu, wi na Waterloo, i nɔ rich de yet. Eh? I nɔ rich de yet. We dɛn de bil kiɔsk dɛn, yu de go bay di wata de. So ivin di wan dɛn we dɛn bin de drɔ payp dɛn fɔ put na dɛn os dɛn, dɛn nɔ gri egen. It's like naw, fɔ gɛt pɔmp na os is obsolete. Yu gɛt fɔ go bay di wata. we mek no sɛns to mi. Lɛ udat wan put pɔmp na os, lɛ i ebul drɔ put pɔmp. Nɔto fɔ se naw, if yu dɔn gɛt kiosk, na min se, o yɛs, di wata de kam te to di kiosk. A nɔ tink se di skim bin se na kiosk nɔmɔ. A nɔ tink se di skim bin se na kiosk nɔmɔ di wata fɔ stɔp. Se bay fos wi ɔl fɔ go bay Pawu Pawu fɔ go bay di wata. Yu we ebul drɔ am kam na yu os, yu fɔ ebul drɔ am kam, una put una mita, yu gɛt the ease of having running water na yu os. Wɛl, a nɔ no udat mɛmba di tɛm we a intavyu ɔlman padi na ya, Kasha Holland Cole, we se bifo di ia dɔn, ɛn na bin las ia o, 2020, a go gɛt payp bɔn rɔnin wata na mi os. Te tide. In fakt, fɔs, di kiosk we dɛn de tray fɔ bil dɔŋ to wi yon jɔnkshɔn, yɛs, dɛn de tray fɔ bil de. I dɔn tek ɔlmos, a dawt sɛf di wan dɛn we kam put da smɔl fawndeshɔn we dɛn bin put, dɛn ivin mɛmba sɛf usay dɛn bin put am. A dawt if dɛn mɛmba sɛf usay dɛn bin put am. Ɛn rayt naw, ilɛkshɔn dɔn kam. Fɔgɛt it o. Ɔlman bizi pan ilɛkshɔn biznɛs. Ɔlman bizi pan ilɛkshɔn. Sɔm man gɛt fɔ kam gi in ripɔt kad. Should we trust the campaign messages from dɛn pɔlitikal pati dɛn? Yu tink se wi sɔpoz fɔ trɔst di kampen mɛsej we dɛn pɔlitikal pati dɛn gɛt fɔ kam wit? Dɛn no wi prɔblɛm? Dɛn ɔlrɛdi no wi prɔblɛm. So wetin wi wan yɛri, na in dɛn gɛt fɔ kam tɛl wi. But at the end of the day, wetin dɛn go gi wi? Ɛvribɔdi in di kɔmɛnt sɛkshɔn se dɛn nɔ de trɔst. Wi nɔ fɔ trɔst natin we dɛn de tɔk. So lɛ dɛn nɔ kampen. Bikɔs kampen na sɛl dɛn de kam sɛl dɛn makit. Bɔt if wi nɔ de trɔst wetin dɛn gɛt fɔ kam tɛl wi, dɛn way dɛn fɔ kampen? It's something I was thinking the other day, you know. Se, do we really trust wetin dɛn pɔlitishan dɛn de kam tɛl wi ilɛkshɔn tɛm? So if wi nɔ trɔst dɛn, way dɛn fɔ kampen? Oke. Benu se dɛn nɔ gɛt natin fɔ sɛl. Na dɛn makit dɛn de kam sɛl o. Oke. Dɛn mɔs kam sɛl dɛn makit. Mi, a nɔ dawt dɛn.